koz, sa ki fer nou pa kapav ekrir. Liniversite, nou koumans aprann ekrir vre kreol. Nou met plito enn mo devan pou definir lakantite. Par exanp, mo bann. Fini aprann ki tou bann let prononse. Tou let ki nou tande, nou bizin ekrir li parey. Ti anvi kone kouma pou ekrir li. Inn ariv ler osi ki Moris li gagn so lang maternel kom so lang ofisiel. Liniversite Moris ek Lakademi Kreol Repiblik Moris finn organiz enn seremoni rekonpans dan kad Lazourne Internasional Lalang Kreol ki ti selebre le 28 oktob. Enn seremoni remiz sertifika pou bann dimoun ki finn swiv kat kour formasion an kreol morisien ki ti organize an kolaborasion avek Mauritius Institute of Education ek Creole Speaking Union. Kour la ti koumanse an me pandan bann sesion 20 er an prezansiel ek an lign. Lobzektif, fer bann profesionel metriz lalektir ek lekritir kreol morisien. Donk, zordi nou pe fer remiz sertifika pou bann kour kreol morisien ki finn demare an me. Alor, sa kour la, anfet, li adres li a manm di gran piblik, me osi a bann profesionel. Alor, nou kone ki kreol li pe ansegne dan lekol, o nivo primer, o nivo segonder, mem o nivo liniversite. Me andeor sistem skoler, ena boukou dimoun ki interese pou aprann kreol, swa pou bann rezon personel, me osi pou bann rezon profesionel. Donk, nou, Liniversite Moris, an kolaborasion avek Creole Speaking Union, MIE, me osi AKM sirtou, finn met an plas sa bann kour la. E nou finn ena, donk, pandan plizier semenn, dabor enn kour fondasion, kot tou nou bann partisipan, donk, ki vinn depi plizier sfer lasosiete, bann dimoun ki ansegnan, bann dimoun ki dan le zournalism, bann dimoun ki dan ladministrasion, zot finn aprann bann baz kouma pou ekrir kreol, e ki apartir de la, sertin finn pourswiv dan bann kour enn tipe pli spesifik, donk kreol pou ladministrasion, par exanp, kreol pou media e kominikasion. Alor, kan nou ti pe lans sa kour la, nou pa ti pe panse ditou ki kantite dimoun nou pou gagne. Nou agreableman sirpri par lantouziasm ki finn ena. Nou gagn boukou kandida. Bon, biensir, pa zot tou ki finn kapav swiv akoz lanplwa ditan. Donk, nou finn gagn preske enn sinkantenn kandida ki finn retenir, e ki enn parti finn swiv bann kour, donk, konplemanter, spesifik. Me zot tou finn swiv enn kour fondasion avek profeser Corporan. E la, zot finn aprann, par exanp, lor listwar lang kreol, lor so linportans, e biensir, lor lortograf standar. E answit, dan bann kour konplemanter, nou ti fer bann, donk, nou finn fer bann analiz pli spesifik dan bann domenn spesifik, on va dire, par exanp, pou ladministrasion, pou media e kominikasion, pou zournalism. E la, nou finn propoz bann exersis pratik. Donk la, nou fek terminn sa premie batch la. Nou kone ki ena boukou demann andeor, ikonpri bann dimoun ki andeor Moris osi, bann Morisien ki instale ayer, diaspora. Donk, nou bizin reflesi kouma nou kapav propoz li, refer li dan mem formil osi pou bann dimoun ki dan Moris, me osi bann dimoun ki andeor Moris. Nou finn osi gagn detrwa etranze ki finn manifeste zot lintere pou sa. Donk, tou sa, nou bizin reflesi. Evidaman, nou ena boukou proze dan Liniversite Moris otour lang kreol. E sa, sete enn achievement interesan ki nou finn resi tous enn piblik ki pa piblik klasik ki nou abitie ena dan liniversite, parski liniversite, nou abitie gagn bann etidian ki sorti depi HSC, zot direk depi lekol, zot vini, zot zis swiv kour. La, nou finn gagn afer a bann profesionel dan plizier domenn, fonksioner, ansegnan, ekrivin, artis, relizie, kominikan, zournalis. Donk, vreman bann profil bien, bien diferan. E donk, sete enn experyans interesan pou nou osi antan ki fasilitater, pou gagn sa bann esanz la avek zot. Alor, deza, zordi enn gran zour parski nou fer remiz sertifika kour lir ek ekrir kreol morisien. Donk, nou ena osi trwa opsion, trwa opsion, donk administratif, kote kominikasion ek osi gran piblik. Me li osi interesan trouve ki dan lavi toulezour, lang kreol inn fer enn evolision, sirtou dan sekter kiltirel, mo koz sirtou antan ki doktoran Liniversite Moris, dan bann lang ek bann lindistri kiltirel dan Moris, e ki nou trouve, e mo pran lexanp sirtou bann billboard, kan nou pase, kan nou trouv bann lafis, bann levennman, nou trouv boukou kreol, li standardize dapre lortograf, e nou trouve osi ki boukou sante an kreol, li atir enn piblik, enn lodians morisien e osi internasional, e kot sa non selman kre enn koezion dan lapopilasion, enn koerans osi, e enn lezitimite ki bann Morisien pe santi avek zot prop lang maternel. Sa formasion finn permet a bann lezot dekouver lalang e itiliz zot dan kad de zot travay, ki swa bann dimoun ki travay dan domenn zournalis, kominikasion, administrasion ou pou gran piblik. Be, inn dekouver boukou kiksoz, ena dekouvert ek aprann osi boukou kiksoz ki nou pa ti kone dan lalang kreol. lortografi, vokabiler ki nou servi, manier nou ekrir, manier nou koze, ena boukou diferans. E answit, nou finn aprann boukou lor listwar de lalang kreol mem ki boukou Morisien pa kone, e mwa, mo ti kontan ki tou Morisien ki al lekol, mem ki pa al lekol, zot swiv bann kour. Be, mwa, mo dan kominikasion, mo ena bann proze ki mo pe fer, e li pou servi mwa touletan. E pa zis mwa, otour de mwa, tou bann lekter osi ki lir mwa. Moman for ki ti ena, se vreman kan enn lodians ki plito abitie a servi kreol oralman, zot inn koumans servi li pou ekrir, pou met zot bann panse ladan. Setadir, zot inn koumans servi langaz la a enn nivo pli o ankor, kouma pou servi li dan fason kognitif, zer zot bann panse, me osi amenn li a lekri. Mo bien kontan zistwar la, akoz mo pa kone kouma nou fer sa langaz la, ek bien interesan pou mwa, ek amize osi. Mo'nn res Moris pou 6 an, 6 an, ek mo'nn zis aprann koze. Lerla mo'nn aprann lir, ekrir, bien inportan pou mwa, akoz mo ed dimoun pou ekrir bann klas pou montre langaz kreol pou koze, pou expat ek lot dimoun. Lerla mo bizin kone kouma ekrir kreol, me pou koz kreol, nouvo pou mwa. Momem, mo prezantatris zournal kreol morisien e osi mo deryer lemision Lir, Ekrir Kreol Morisien, kot nou fer lapromosion langaz ek lekritir morisien. Donk, li ti enn letap normal pou mwa inskrir mwa dan sa kour profesionel la, parski mo pa'nn gagn lokazion, mo pa'nn gagn lasans aprann kreol morisien. E zisteman, kan sa kour la finn vini, li finn permet mwa mie konn bann baz gramer kreol morisien, grafi, larmoni egalman, e osi sa permet nou amelior nou kominikasion avek bann dimoun ki nou rankontre lor terin e osi dan nou travay o nivo profesionel antan ki zournalis. Pandan seremoni remiz sertifika, bann intervenan finn koz lor linportans ki bizin osi alez aloral ek osi alekri. Tousala pou permet mie promouvwar kreol morisien ek grafi, larmoni ek bann standar ki bizin adopte kan nou pe koz lekritir kreol morisien. Konbien lang ena dan lemond aktiel? Ena ezitasion, ant 5000 ek 7000, ou fer enn average, ou fer kouma dir ena 6000, me li kler ki ena pa plis ki 200 lang ki ekri. 200 lor 6000, sa fer 3% selman. Laplipar se bann lang eropeen, enn, de, trwa ladan se bann lang Lazi. Me sinon, plis ki 97% lang pa ekrir. E kan enn lang pa ekrir, li evolie, li ena bann variasion, e apre de zenerasion, trwa zenerasion, lang la disparet. E vi ki enn lang se refle bann lexperyans ki bann dimoun viv, ariv enn moman, nou perdi sa lexperyans la. Pep la, li paret exakteman kouma dir zame li existe. Ena bann lang ki nou dir bann lang mor, sanskrit, grek, latin, me nou ankor kone kouma bann Indien ti viv a lepok, bann Grek, bann Romin, parski lang la ekrir. E lang la pa zis pe ekrir, li pe dir par de linteryer le veki sa bann pep la. E donk, ekrir enn lang, se pa zis aprann enn teknik pou met enn mesaz lor papie, se donn posibilite o veki enn lang, enn pep, travers letan. Trwa siek apre, kat siek apre, nou ankor kapav kone enn lepok, ti ena enn popilasion ki ti pe viv. Lerla bann travay bann antropolog, bann arkeolog, bann istorien, enn tipe pli fasil. Donk, ena enn devwar, par kont, devwar de memwar, enn devwar transkrir, aprann ekrir, zis pou sa travay de konservasion patrimwani. Donk, se enn zafer ki tranpe dan limanism, parski si nou kapav emouvwar noumem pou dir ena enn ti lespes insek ki an vwa de disparision, anou protez li. Me lerb ki pouse, e lerb la, so, la nou pe koz patrimwani imin. Ena boukou, 97% lang ki riske disparet parski zot pa ekrir. E donk, se lamemwar veki sa bann pep la ki disparet. E se poukwa bizin rann omaz Nasion Zini ki dekret la deseni 2022-2032, la deseni internasional de lang otokton, savedir bann lang ki ne dan bann pei e ki pena sa fasilite, hein, ki pas dan lekritir. Kreol morisien fer parti sa 200 lang ki ekrir. E gras a zefor boukou dimoun, e li bon ki sa evennman zordi la, kot le gran piblik inn demann le drwa pou konn ekrir dan so lang, bann kor de metie, fonksion piblik, media, inn demann le drwa pou konn ekrir, parski institisionelman, se zis zanfan lekol primer ki pe fer li, depi de trwa lane kolez, e mo'nn retard li yer. Pa parski nou pa ti gagn lokazion fer sa kan nou ti lekol, nou, ki nou bizin kondane pou mor san konn ekrir nou lang, nou pou mor iletre dan nou prop lang. Kan mo'nn fer sa premie zour kour la, mo dir, me non, ena boukou zafer ki mo touzour pa kone e ki mo ti anvi, koumadir, partisip ladan. Save ou zordi ki ou ena enn sertifika, ou arme aster la, ou gagn de sertifika an kreol Moris? Wi, enn fierte, ek sirtou se premie fwa ki mo gagn sertifika an kreol. Donk, se kot mo'nn ekrir tou depi komansman ziska lafin an kreol, donk se, anfin, se enn lot emosion an tou ka, hein, se extraordiner. Sa pou ed ou mintnan dan ou travay? Bon, se boukou zafer ki mo pa ti kone, ki mo'nn aprann, mem si mo ti kapav ena enn ti konesans avan, me ena boukou zafer ki mo'nn aprann, e kom bann dat, tou bann proze ki ena, tou bann evolision lalang, kouma sa inn pase, tousala. E donk, be, mo servi li dan toulezour, dan lavi toulezour. Sa fer plis ki 10 an ki lekritir kreol morisien, li dan kad bann kour skoler ek liniversite, e ki finn ariv letan pou ki osi bann profesionel gagn formasion an kreol morisien. E se lapremier fwa ki plizier organizasion finn zwenn ansam pou ofer sa kour formasion dan nou lalang maternel. Dokter Bissoondoyal, alor, dir nou enn ti kout o nivo MAI, zordi se pou ou, sa levennman la ki reprezante? Mo pou dir ou, se enn gran zour pou nou, parski a la MAI, nou main travay, se formasion des enseignants. Vedir, nou deza pe donn kour kreol morisien pou nivo primer e segonder, me la, nou, ki mo kontan isi, se ke isi kat institision, MAI, Liniversite de Maurice, AKRM e Creole Speaking Union, nou vinn ansam e pou ouvrir sa lansegnman lir e ekrir kreol morisien a piblik. Kot ou, kan mo pe zwenn bann dimoun, mo ena bann dimoun de media, mo ena bann dimoun de ladministrasion, ok, ki finn fer sa kour la, e zot pe demontre konbien zot aprann. Alor, nou finn al, kouma nou dir, nou finn al out of the comfort zone pou montre le gran piblik ke se pa evidan lir e ekrir kreol, e mo finn zwenn kelke personn kot zot dir zot pe rod ankor de kour inpe pli pouse mintnan. Kan nou pe koz zisteman kour de pouse, donk nou pe dir ki ou form bann profesionel dan ledikasion, e zisteman sa mouvans promosion kreol morisien la, donk li pe kas tou bann baryer, tou bann tabou ki ti existe avan. Evidaman, evidaman. E atraver sa bann lansegnman la, nou remont nou dan bann soz kiltirel e istorik. Ok? Alor, ziska la, li ti dan nou formasion, me la, li pe al dan gran piblik. Zisteman, o nivo MAI, zot ena enn departman, zot le premie dayer dan le pei ki ena enn departman de kreol department. Wi. Efektivman, nou ena enn departman ki ti koumanse kouma enn unit, mintnan nou ena enn departman. Alor, kouma mo dir ou, nou involve dan bann training of teachers, me osi devlop bann cursus, bann curriculum e bann livre, manuel ki nou servi o nivo primer e segonder. E mo panse premie kohort lane prosenn pou al konpoz Form 5 kreol morisien. Gran rol pou sa. Evidaman, e let's hope ki sa ale ziska HSC, e pourkwa pa odela. Alor wi, biensir, se enn plis pou mwa mem, epi langaz kreol de nos jours, se enn fason a plis kominike atraver bann zanfan. Alor pou mwa, li ti enn privilez ki mo konn ekrir ek lir nou langaz maternel. Zordi, ki sa fer ou ki ou ena ou sertifika an me an kreol Moris? Alor, se enn gran plezir, mo tre fier de mwa mem ki mo'nn reysi konplet mo de kour ki mo ti inskrir mwa mem. E kouma sa ti pase? Tre bien. Tre bien, tre bien. Kouma sa pou e pou anplis mintnan avek bann zelev dan ou profesion e dan ou lavi de toulezour? Alor, mo pou kone kouma ekrir bann mo, kouma ekrir bann fraz, e mo kapav mem ed bann zanfan alekol. Christina Larose, ki ou travay e kifer ou ena bokou dan sa kour la? Alor, mwa, mo tradiktris de profesion e mo finn fer sa kour la parski toultan mo ti anvi konn ekrir kreol e de pli an pli nou pe trouv bann demann pou bann tradiksion an kreol. Donk, mo ti kiryez deza pou kone eski nou ena sa, kreol ena sa potansiel la, e parski mo tradiktris teknik. Donk, ena bann dokiman teknik ki bizin invant so bann mo an kreol, so lekivalans an kreol. Donk, mo ti bien kiryez, donk, e mo ti anvi osi konn ekrir kreol. Donk, mo finn anrezistre mwa dan sa kour la. E efektivman, nou finn gagn bann diskision bien interesan otour tou sa bann problematik tradiksion kreol la. Alor, Christina, ou ki enn tradiktris, ki sa fer ou mintnan ki ou ena enn sertifika an me, bann premie dimoun gran piblik ki finn ena bann sertifika an lir ekrir kreol morisien? Alor, mo bien fier, mo bien fier de mo sertifika. Parski bizin dir ki kan ou ena trwa zanfan, everything is an achievement. E donk, aster la, mo lanvi, mo lespwar, se ki mo amenn li dan mo domenn profesionel e ki nou trouv boukou plis de demann tradiksion ver kreol, parski se koumsa ki nou fer lalang avanse ankor. E zisteman, ou pe koz tradiksion an kreol, li de pli an pli demande partou mintnan atraver le pei. Atraver le pei e mem an deor di pei. Nou gagn demann de Lamerik, par exanp, pou tradir bann dokiman an kreol. Ou pa enn Morisienn, ou ne de paran morisien, pou ou li ti enn inportans ki ou fer kreol morisien kour? Bien inportan pou mwa, akoz mo leritaz ek mo kiltir osi, me depi ne, mo pa konpran sa mo kiltir. Mo just separe depi mo kiltir morisien. Lerla bien inportan pou mwa, akoz mo ne dan Langleter, mo koz angle, zis angle, ek bien sagrin, mo pa konpran mo leritaz. Pou lontan, mo gagn boukou problem pou integrate dan Moris, bien separe mo santi, ek pou mwa, mo pa kone exak, actually. Mo bizin panse lor sa, akoz mo bien emosionel, tou pou mwa. Wi, so bann kour pou expat bien inportan pou zot, akoz parey kouma mwa, zot pa kapav integrate dan Moris pou travay, pou kamarad, zis enn sel, res tousel, lerla bien, kouma dir sa, lonely pou zot, me nou dimoun, nou bizin koz avek lot dimoun, ek bien inportan pou koz avek bann Morisien. Wi, pou zot. Bien kontan, zot bien kontan osi. Alor, Dokter Bosquet, se enn laswit lozik, se enn gran zour zordi ki bann, apre tou sa parkour la, zordi se enn gran zour, bann zelev inn gagn zot sertifika. Wi, se enn extra gran zour, Christelle, dan lavantir ki koumanse, inn gagn 6 mwa, preske 6 mwa zour pou zour. Donk wi, mwa, mo bien, bien kontan, enn zoli ti lemosion osi, trouv tou sa bann partisipan ki seminn avek nou, hein, pandan sa 6 mwa la, atraver, pou laplipar, donk, ena ki swiv zis enn kour, ena ki swiv de kour. Ek li vreman fer so o ker. Sirtou kan mo pans sa premie zour, sa premie seans ki nou fer le 7 me la, kot nou rant enn tipe dan linkoni, hein, parski nou, antan ki lecturer, nou sorti enpe kouma Profeser Kambourel dir, nou sorti depi nou zone de confort. Nou pe al zwenn enn piblik ki nou pa kone, ki premie fwa, nou pa kone ki zot bann expectation ete, e bien evidaman, nou, antan ki bann iniversiter, nou bizin adapte nou fason nou ansegne a zot, parski se pa enn piblik, zisteman, avek lekel nou abitie. Donk, se enn zoli lavantir ki nou konstrir ansam, e osi bann zoli, zoli relasion imenn osi ki sorti apartir de la, bann lamitie osi. Nou dekouver bann dimoun ki, pou laplipar, pasione par sa ki zot pe fer, ena enn vre langazman, enn vre lintere osi. E ena osi boukou, boukou bann partisipan ki ena enn fib kreatif tre, tre interesan. Donk vwala, se te enn zoli lavantir ki nou pe termine, me se, pou mwa, se nou met li sezon 1. Lane prosenn, hopefully, nou pou koumans sezon 2, kot, evidaman, nou pou relans sa bann kour ki nou fer, ki nou fek termine la, avek lamem formil. Sertennman, nou bizin gete kouma nou pou integre ladimansion an lign, parski nou gagn bann reket depi letranze osi. Me ena osi enn demann pou al pli lwin dan konteni ki nou pe done. Par exanp, o nivo copywriting an kreol, o nivo lekritir kreatif an kreol. Donk sa, mo ena linpresion ki ena lintere pou sa. Ek osi, hein, bann lezot kour. Alor, mo profite kouma mo la pou lemision Lir ek Ekrir Kreol Morisien, si ena bann manm piblik ki interese petet swiv enn sertenn kour spesifik, ena bann lide pou donn nou, parski nou, li inportan osi kone kel lademann di piblik. Donk, pa ezite petet atraver lemision, pran kontak avek nou o nivo liniversite, dir, "Be vwala, nou, nou enn group dimoun, nou ti a kontan ena tel, tel kour petet," donk nou kapav reflesi lor la pou lane prosenn. An tou ka, se enn plezir nou rankontre nou lekip ankor enn fwa, Dokter Bosquet. Bonn kontiniasion dan tou seki zot pe fer. Mersi boukou. Laswit, nou deza gagn bann demann depi bann ki swiv kour, ki gagn zot sertifika zordi, pou gagn enn laswit, setadir enn nivo inpe pli avanse. E answit, Akademi Kreol Repiblik Moris, li deza inn angaz li an term bidze pou relans enn deziem sesion bann kour ki ena. Donk, sa, nou pou okip sa ase vit. E answit, an fonksion reaksion piblik, nou ava gete dan ki direksion pou ale, me li deza tre, tre interesan, sa parkour ki nou viv ansam, osi bien pou bann ki nou donn kour, parski li ti nouvo pou nou osi, nou aprann boukou, e pou bann ki swiv kour, e mo trouv lantouziasm ki ena zordi, lintere pou kontigne. Mo trouv sa tre, tre interesan e ki ogir bann bon, bon kiksoz pou laswit dezevennman, osi bien pou lalang limem e pou travay ki nou pe fer pou promosion langaz la. Alor, pou sa promosion langaz, ou dir li taler la dan ou diskour, se sirtou par rapor a sa piblik ki zot finn adapte, ki inn adapte ek zot. Si ou ena bann zelev, bann zenn ki fek sorti lekol, pe vinn dan liniversite. Alor la, se toutafe lekontrer, se bann profesionel ki zordi finn koumans aprann ekrir kreol morisien. Kouma mo ti dir, apre, nou bizin sorti dan nou comfort zone, kot nou abitie gagn bann zafer, bann zelev ki HSC vinn isi. Nou abitie fer sa depi dezane, me premie fwa nou gagn zafer ek bann dimoun ki deza dan lemond profesionel, ki adilt, e ki zot, zot inn fer lademann pou ki gagn kour la. E lapros li diferan, parski zot ena bann kestion tre presi ki nouri par seki zot viv dan zot milie sosial, dan zot milie profesionel, e nou bizin konstrir kour la an fonksion. Li enn challenge, me enn challenge extrememan interesan, ki obliz nou remet an kestion sertin zafer lor lekel nou ti ena bann sertitid, reaprann, reflesi, parski piblik la diferan. E donk, pou mwa, se te enn lokazion pou fer, kouma dir, enn retour an aryer, repoz bann kestion lor bann zafer ki tro souvan nou konsidere kom aki. E la, ou kapav lans lapel petet deza bann dimoun ki pe get nou, ki pou interese swiv enn prosenn batch. Parski vi lintere ki finn ena sa kou la, nou kapav imazine ki pou ena enn lintere idantik ou sinon pli gran pou laswit. Donk, nou fer lapel a piblik pou vey bann advert ki pou ena depi AKRM, liniversite, par rapor bann prosin kour. Profeser, dernie kestion, kan ou pe trouv bann profesionel pe interese ek lalang kreol morisien, se enn pari gagne. Mo'nn tann enn kriyer dan lokazion Zourne Internasional Lang Kreol, bann adilt ki dir, se pa parski nou, nou pa ti gagn lokazion fer li kan nou, nou ti zelev, ki nou bizin kondane pou mor tou an etan analfabet dan nou prop lang. Donk, zot demann zot drwa pou et letre, alfabetize dan zot lang. Donk, tou sa, se enn drwa fondamantal ki bann institision kouma Liniversite Moris, MIE, nou bizin ekoute e nou bizin sey satisfer otan ki posib. Seremoni finn pran fin par bann seans foto souvenir. Nou lemision Lir ek Ekrir Kreol Morisien fini isi. Madam, misie, nou donn nou randevou lasemenn prosenn pou enn lot emision. Orevwar.